Zeng ta un plataforma kaminda hóbennan por bini huntu, konektá, kombersá, kompartí opinionnan anto even debatí den un setting kasual, chill anto laid back. Anto di e forma aki usa tur e informashon aki krea programanan interaktivo i rekreativo. Pa nos hopi importante pa nos tin partisipashon di hóbennan den kualke forma di opinion. Nos ta mira ku ta tin falta di esaki na Boneiru. Nos ta mira hopi debatenan, diskushonnan i bijeenkomstnan di hende grandinan òf ora nan ta kompartí nan opinion semper ta hendenan mas grandi. I nos ta sinti falta kaminda hóbennan ku eigenlijk nan ta basta bright, nan tin nan pensamentu, nan tin forma, nan forma di mira nan kosnan, nan ta di diferente generashon, nan tambe trese nan granito na lokual ta opinionnan general di lokual ta trata kosnan diario. Bos a usa e nòmber Zeng. Kon bin e nòmber Zeng aki? Nos a pensa hopi pa nos bin ku Zeng ku por akapará tur kos. Anto Zeng, nos a yega na Zeng i e ta un ekspreshon ku bo por usa eigenlijk na tur momento. Por ehèmpel, nos ke sa di bo, Bin trese bo zeng den e totalidat. Òf, Ey, nos tin ku zeng e kòki pa nos make it happen. Ke manera e ta un palabra ku bo ta usa komo un ekspreshon di algu ku eigenlijk bo ta fit den diferente, ku nos por fit den diferente setting ku nos ta ku e hóbennan. Ora bo papia di hóben, tin edat mará na dje? Sí, un hóben ta un persona di 12 pa 27 aña di edat. Despues di esei bo ta adulto òf promé ku esei bo ta mucha ainda. Nos ta hasi diferente produkshonnan kaba. Nos ta hasi produkshonnan di podcast i tambe nos ta krea videonan di YouTube, pero tambe nos ta krea otro plataformanan online. Por ehèmpel, nos habri nos social media riba TikTok, riba Facebook, riba Instagram. Nos habri un YouTube channel. Nos ta pensa pa habri un Spotify kaminda nos ta upload e podcastnan i tambe nos tin algun esfuersonan diferente manera kuestionario ke asina kaminda nos ta habri posibilidat pa nos kolektá mas informashon posibel. Bou di ki nòmber nan por buska e? Zeng Bonaire. Eigenlijk riba social media Zeng Bonaire, alabes riba YouTube i tambe riba Instagram, Facebook, tur esakinan. Satisfecho di e produkshonnan ku a keda hasi kaba? Sí, eigenlijk nos ta keda hopi enkantá pa nos mira e entusiasmo i interes ku e muchanan tin. Nos tabatin un tiki duda, pero tòg ora nos a aserká e muchanan, e muchanan ta hopi excited. Sí, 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 mi ke dumei, sí, mi ke dumei. Anto ora nos mira total, e totalidat di e dia di produkshon, òf ora e muchanan bin huntu, anto e kemistria ku tin entre nan ta ègt hopi leuk pa mira. Ki dia ta wòrdu estrená? Un hende ku ta bezig ta wak ta bisa, Hey, mi tambe ke forma parti di e programa, e plataforma aki. Unda nan tin ku akudí òf sea ken nan por haña informashon? Esei ta hopi importante pasobra nos mester di hopi hóben pa nos por logra lokual nos ke logra i pa tur hende eigenlijk por gosa di e programanan. Dus e si bo ta un hóben entre 12 i 27 aña anto bo ke partisipá den e kombersashonnan òf kompartí bo opinion, abo ku bo amiga ke bin, bo por tuma kontakto ku nos via social media atrobe, gewoon manda nos un DM, manda nos un message riba Facebook òf Instagram. Òf si bo mira nos ad di kuestionario riba Facebook, bo por gewoon klik e link, habiele, yena e kuestionario, laga bo datosnan patras, anto nos lo tuma kontakto ku bo. Nos tin un komunidat riba WhatsApp grup tambe, kaminda nos tin diferente hóben den e grup, ke meni si bo laga bo datosnan atras ta mas fásil pa nos por inkluí bo tambe. Ki topikonan ku boso ta toka ta? E topikonan ta hopi variá. Lokual nos ta hasi ta den e programanan di podcast nos ta kombersá di todo un poko. Anto lokual resaltá mas tantu den e podcast nos ta usa i bai mei kuné den nos programanan di YouTube kaminda nos lo dirigí mas tantu i amplia mas tantu riba e topic.